bendito de kita te alabado et medrumsima santísima rosa mandigo al altar. Y de la limpieza y la risa inmaculada nata concepción de la Virgen María, natan, Señora nuestra concebida en el toma misteriosa, sin manto santificado, servicio original de este, instante tarabibide de su presente tarifitne, natural por siempre, jamás por ese rey tenemos el año, de Norvas, el honor, Baxi, Batima, Carces, Lumayos, Ocos, Gatsalia, Imitam, Gatmalios, et sisimat na sentito ng mensak, ibinon, Baxi, Amimante, Oración, Petron, Matra, Mesron, Closis, Sauli, Benedicte, Benedicto, Rex, Rios, Lisbeth, Pater, Dominus, Gabay sa lahat. Gabinet abitamitan go ang umitatan Emmanuel Garbon, Sante Pater, Alta Pres, Mundorom, Nick Universum, Rex, Excelentissimi, Samson, Pater Boyme, Manambaw, Tametim, Magpudin Goa ni Dios, Sige Dios, Di Dios, Dios, Igusong Gabit Dios, Quatisicus Dios, Inosicus Dios, Ex Nihilo, Tili, Igradiban, Iditraban, Embert, Igusong Sur, Dios super omnia santísima denominación Dios omnipotens eterno Dios Jesús Nazareno Jujuro parte omnia potencia redentor territor Espíritu Santo talpala pascala pascala mental pamularon magnifica canimania domini controllare retribuisce vivificante e combattiendo del vade alleluia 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 universum praedicate et dicit ontes in mundo morte penesibit sa pagabos imponentibi pagkain sa lahat ng orasyon. Panginoong Diyos, kawaan mo po kami. Diyos Ama, kawaan mo po kami. Diyos Anak, kawaan mo po kami. Diyos Espiritu Santo, kawaan mo po kami. O Diyos, Yehova, kayo po ang kalasag na aming katawan. Espiritu at kaluluwa, kami po ay tulong at ipagsanggalan. Sa tulong ng lahat ng mga santo at santa at mga anghel na mandirigma. At lahat ng mga nagkakatipon-tipon sa kalawalhatian ng Diyos Ama na makapahirar sa lahat. Diyos, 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 Diyos. E gusto mong gabilit Diyos, Yehova ay laban, naniniwala kami sa Diyos Ama. Naniniwala kami sa Diyos Ina, naniniwala kami sa Diyos Anak, naniniwala kami sa Diyos Espiritu, naniniwala kami sa mga anghel. Kami ay inyong tulungan, itigtas sa lahat ng kapangyarihan ng aming katawan at kaluluwa. Amen. O Diyos Ama, Yahweh Yaba, kawaan mo po kami. Patawad po sa lahat ng aming pagkakasala, o ihawhuway, nawa imabuhay at bigyan din sa aming mga taglay sa pamamagitan ng banal na pangalan ng Diyos. O Siyos, Yehovah, o sa Yehovah, ipagkaloob bisa sa bagay na dala ng banal, para sa mabuti sa ikaliligtas ng buhay at sa pagtuloy sa buhay. Amaang tamaan, yamaang ganda, panigal, saad na saling paninigan, mikmak, megsak, masat, masod, kainik, Salamat po Diyos sa mga pagyayaran sa lahat. Testamento ng Diyos Ama, haring bakaw blessing. Salvador del mundo, Barca, Santos, Cruz, Gayer, Lacero, Panga, Demorang, Polinyang, Cruz, Catorian, Ligno, Magno. Ergong Negosong, Jesus, Cruz, Eminamen, Cristo, Jesus. Kuwatis, ito ang sito marahang hirgan. Jesus, Salvame, Salvador del mundo. Ibulabal po ninyo sa amin ang inyong kapangyarihan at gabayan kami sa lahat ng oras at pamagawa namin ang mga mabubuting bagay. Benedictam, Reina Dictam, Benitic, Mukulatam, Elibate, Elibila, Elokulapa, Elibina, Egrayom, Egrumit, Eresom, Ayos Mutum. Gabayan nawa kami sa lahat ng araw at oras, awong. Sa pamamagitan na aming Panginoon Kristo na namatay sa krus, Santos Jesus na tagapagligtas, Jesus Santos na tagapala, Banyal na tagapagturo. Diyos ng mga mandirigma, maawa ka po sa amin, Santong Lucam, Santong Marcom, Santo Juanom, Santo Matin, apat na ligat Evangelista, bakura kami ng inyong depensa. Pang-alay sa lahat ng kalamang, kargada, orasyon, tulad dito, Hemam, Tingkura, Miyum, Hinislim, Ninawang, Belorin, Prisara, Mowen, Desa, Maratum, Oxom, Okram, Bekriam, pagkulob na ang bisa sa lahat na aming matinataglay. Maging medalyon, Lidutang, Matya, Tinating, Lihis, Kabal, Sator, Red, Potenet, Operotas, Bambugem. Dios Espiritu Santo, Excelsus, Mirwan, Potens, Inseperatos, Tetragramaton, Expusios, Posom, Nomen, Verbum, Santificator, Eo, Balacolentos, Imperatos, per Dios, Omnipotens, Mondipotens, El Seminator, Dias, Alnicor, Alpotens, Realizon, Dios Pater, Creolezon, Dios Spiritus, Creolezon, Dios Espiritu Santo, Jesus, Verbahena, Emmanuel, Alpha, Masias, Rabbi, Salvator, Adorator, Christum Dominum, Universum, Diog Ergo, Mato Macdudoy, Gobernatum Nazarenum, Universum, Sunicon Derek, Erkam, Ignum, Agnus Dei, Waok, Abah, Hikaat, Ersit, Taksit, Almartin, Bakmitak, Aminatak, Hiptak, Christus, Santa Trinitas, Omoda, Jesus, Salvani. Ketat, Matat, Altasap, Panis, Abikop, Abikon, Tatambus, Kandaribus, Bilyan, Libertas, Pasim, Kisit, Kisum, Libertas, Pasim, Kemao, Kesoe, Kebea, Aba, Alzak, Waok, Abah, Hikaat, Oha, Ha, Awa, Kasinig, Aoi, Yui, Huwa, Ahuhai, Uha, Huwa,
Pekos patitig ikublo ko igno asusen na giro igali migulo sa Jerusalem berbuat ako tena game kereta sa lima mia kay nung ibig kinikita na pangamatingal kapatayan na Dios míos matat mata may gustong gabinete Dios milimita niruam malamiyak niya maram raw mapasang megon ka kahit yung ego sumsisak manisipisak lisak manisipisak Espiritu Santo mita Benedictum Sanctum Megusum Espiritu Graciam Sanctum Nemian Dios Yeroam Dios Milonecot Benite Egusum Portitilio suspendido Iglesia Lebet Pasay Medoradet Diyang Patrin Bonum Brexit Egusum Sus Cabinet Espiritu Santo Mitam Benedictum Egusum Mikam Birren Graciam Sanctum Yeroam Mikum Benite Egusum Mata Ave Maria Quip Kopiap Sikot Dios ang pagpapala ng pagkagaling sa mga pisikal na kanyahan sinawa Bene Sancte Espiritu Redemptorum Cordepilium et tu ameros inisig ni Masente Bene Sancte Espiritu Sanctimiti Cletus Lucis Tuel Radium Bene Pater Pauperum Bene Datum Moerum Bene Lumen Cordium Dios Maric Dios Baglo Dios Homo Dios Jonas Espiritu Santo Pater Nica Poderoso Mitambrilla Modo de los Reyes Antilam Goa Seminara Vikova Kove Heyo Bao Pagmamitam Latin Bao Borbil Norotei Norosabat Norosabaut Noritrembos Mulatam Nokam Not Sigo Dios Oai Hek Rex Normantin Jesus Christus Rex Gloria Benetin Pase Dios Homo Pactus Esplernum Garapactomis Christos de Maria Virgine Natos Es Christos Per Medio Milro Negatin Pase Christos, Resurrectus, es Christus Mortos, es Christus Mortos, es Christus Resurrection, Christus ascended in column, Christus vincit, Christus ignat, Christus intra, Christus ab omnimalonos defended, Jesus nobis cum es, amica, mi amita Jesus, Jesus, adram, aradam, awawa. Panalangin sa Diyos para makapaggamot at namang makapangyarihan, magkaroon ng kapangyarihan, at paglilinis sa sarili ng mga kasalanan. Anima Christi, Santissima, Santificami Corpus Christi, Sacratisum, Salvame Sanctis Christi, Pretiosusim, Inibrami Acta Lateras Christi, Purisima Sundan Sudo, Voltus Christi, Pisima Comportamio Bone Jesus, Exodimi, Costodimi, Intrabornera, Tuas Condimina Carnitas, Misa para Atus de Maligna, Dependimi in Noro Mortis, Bucami Hubili Dinero, Atet Panamihux, Atet Cum Angus, Arcangelistus, Laudente, Per Infinita Secula, Secula Ramamende. Anima Dominus Deus Sabaoth Christi Jesus Corpus Christi itong pekatong Jerusalem Jerusalem Barsadit lababon niya salvame amen kaligtasan sa panganig Ave Sancte imitan Gosam Benit Abitay ni Benedictum Sanctum Egusum Abitilio Egusum Yerwan Spiritu Santo Spiritu Micum Dodo de la Santissima Trinidad de Rimum Poderoso Sumitan Redus Restartat Santa Mereciana Libat Milerat Jesus de Rim Maria Isumo Bridicus Cosas Dios Inita Inidio Cristianism Seram Calabarian Apocalypsis Est Erim Corpus Niam Excarnatos Et Spiritu Santo Natos Ex Maria Virgine Et Noctum Homo Pactus Es Crucifixus Santa Emericiana Santo Studano Santa Grama Santo Mitan Santo Solomita Santo Ivan Santo Dilcaliote Santo Dimilorus Aldini Disimulocto Santo Seram Malambang Gutilla Mujer Angelitam Singatan Mabaling Santam, Santo Malgot, Santo Makot, Santo Marot, Santo Ibor, Santo Lito, Santo Baklurong, Jesus, Santo Balcorong, Pitong Susunan Langit, Sete Mercurius, Mount Pumayal, Sabadabal, Hinusyawal, Ginabal, Kulabal, Hobobal, Abal, Senmobal, Tisgor, Nori, Adonai Gisit, Edmundip, Nori, Loksi, Nori. Pitong Arkanghel, tagapagpantay sa linggo, San Miguel, Estomi, Baltios, Itamihan, Mihid, Rodeo in Dimore, San Gabriel, Estomihi, Lorica, Tribunihi, Corsico, Rindo, Incaciendo, San Rafael, Estomihi, Escutam, Medicine, Corporas, et Animae, San Uriel, Ascendimi, Igna Amores, de et Estomihi, Protector, San Selter, Petimihi, in Goldentian, et Estomihi, Petrum, San Giudiel, Estomihi, Umbraculum, Pacmi, Asido, Incompetendo Domini, San Braquel, Atinimihi, de Dedecione, de et Pacmenon, Quam, Separare Dios, Lihin, Eliam, Elim de Gracian, Dion Perpetual, Iglesia, ngayon ko po tuturan lihim mga pangalan, hari ka po ng bato at bakal, Dios Mirom, Dios Moranam, Egosum Dios Patramic, Dios Morato, Dios Maraton, Dios Maratam, Isera Renovios, amang San Joaquim, amang San Soniki, amang San Olmisbi, Santo Mitakma, Santo Mili, Santo Loim, Santo Minom, Santo Bilom, Santo Luculum, Dios estak solamente pilag miserpo terar solo berpante mestak inatak Dios miserere noves misericordia Señor animasola impacto para ti harapan ko bakal datang kata
tantang katang sabay bakal potol melo sa ratusibong kalwang kimong balangod dita di galantan potol ditak bato ang ulo ko patay lamang harapan ko kampanan likod ko Jesus es ditam kanat dati pintal bakal bal bato batal munta pintal bakal bat barate bakal na ta guwat lidila kaso ipatoy galino sano pang Christmas o perfume sa kelbet may baktab sebak ni batabat Jesus mitan dakdam datal pintal bakal bato ang ulo ko bakal ang harapan ko bisiririn ng Diyos datal bang tatal patla bakal muslay aram da maksudon Jesus Maria Virgen tibay matokali maliksi ego sum kabal sa balat ko kabal sa lamang ko kabal sa buto ko kabal sa ugat ko kabal sa lamat ko kabal sa dugo ko kabal sa buong katawan ko magtuparat hindi ko ng bakal ada malatong ikatong pilabit sa lutim granatos misericordia Biratom mulatos lagnatal balarakat maklato rota kikola batala bakal patalim bakal bato ilarnios en paskulum sibakulan hugigat talan ng kibo usa datang puntal bakal sa siko di tablan kawalan di barang ko bakal ang harapan ko patalim batong ulo ko Jesus mitang kantal batal pintal bakal igras libay tibay kabal sa balat ko kabal sa lamang ko kabal sa buto ko kabal sa buong katawan ko aram damagsanan piorong haditaten kondisis anima miyang ridapte Francredo haik dona haik manera haik Santa Sacrificio Comercio Santos Adona Santo Cristo Sacerdotum Liber Pater Berpanter EAE Sorprom Pon Solo Dios Carnaval Om Dios idapte Olivata Lamot Jesus Matos Gravatum haik dona haik manera haik Santa Sacrificio Santo Monta Santo Hill Pusarat Balong Predon Solo Dios Prayong po si Tios Ganabalong Dios idapte O Santo Haring Batot Bakal Sumaming kapos sa lahat na oras ang harapan namin ni Bakal, ang likod namin ni Bakal, buong katawan namin ni Bakal, talbarkot, tigas, Bakal, parit, medyo muli parubiti, kapos, kabal. Cross ekmak maraka rin ng persula, arab akdam maksadam, naigsak ekmak egum. Eglorum, hugirin natin digno magnum, may kumakan, salvo Christi, Domino nostro Pilio, Oksidam, Jesus, Pindas Maria Rugat, Reunicat, Jesus Maria, Zep, Cruz, Ekum, Jesus, Egusam, Locotor Lapor Dil, Pindasak, Egusam, Benedictus, Pinagsun Masiyas, Bulong, Malamang, Brakmayang, Patong, Matia, Krishna, Bituin, Mahina, Santissima Trinidad, Mayarpunom, Hergong, Rugong, Nentuang, Tem, Torom, Manaram, Sarsigan, Hinikam, kami Nagdoron, Sinawang, Dulamin, Alapaji, Latin Chosap, Miligitus, Pilikusam, Hemam, Ting, Aram, Dam, Aksadam, Naisak, Egmak, Huguri, Exum, Huguri, Nakum, Dignum, Magnum, Mekum, Maka, Mesos, Gason, May manok doon, tinan mo. Hallelujah, Egusum, Erdit, Bikumit, Kiklit, Klambit, Biklumat, Biklum, Biklumit, Biklut, Kora, Bihim, Bisim, Inawam, Bilorin, Bisarang, Mawem, Bisam, Marutum, Oksum, Okbet, Okrom, Betria, Kabong, Bem, Buenang, Darwem, Moram, Rudang, Badang, Kumatum, Deksutumum, Kondemit, Kulunitum, Biklutum, Deksutum, Koromami, Kumat, Masimiklomat, Siklom, Masimak, Koromisiman, Maisak, Ekmak, Egusum, Hugir, Egdurum, Krat, Egusum, Badang, Egdurum, Egusum, Herdit, Bitnam, Kromit, Hikbit, Klumbit, Yesnit, Bitnit, Kohomo, Erkom, Ekomo, Diplomat, Diplomat, Miklum, Diplomit, Diplom, Ekodom, Pohom, Egusum, Mawari, Aksadam, Kamin, Dorom, Aram, Aksadam, Akdam, Magligam, Manuatang, Pinasukang, Kuhog, Tatanang, Kuhom, Kuhuma, Komit, Kuhumo, Egrusaram, Aram, Divinos, Kuhuron, May Kumatang, May Strom, Divinitsurum, Taktaram, Espiritum Dignum, Crucem, Salvame, Sangre, Crucem, Salvame, Dinugo, Diyos ko, tulungan kami sa kapanganiban at sa lahat ng kagubatan. Pambuhay sa lahat ng gamit. Digital, Kubiltisimi, Pater, Person, Christum, Pilion, Turum, Domino, Nostrum, Saprises, Rogamos, at Petimus, Otias, Set, Abillas, et Benedicas, Domino, Dios, Mios, Intis, Peradit, Competitor, Tisi, Domino, Toto, Cordi, Mio, Command, Modom, Gamay, Lomit, Sugatal, Parsias, Bipos, Miobod, Labidots, Baltax, Anariton, Metatron, Haik Dora, Haik Mira, Haik Santa Sacrificia, Ilibatal, Sasis, Lepos, Kainik, Siya, Auwi, Adonai, Kai, Adman, Selingit, Gawin, Dom, Panigan, Mikmak, Maisak, Masak, Masud, Aram, Aradam, Abadam, Abiyik, Abika, Karmar, Akok, Akok, Ayuk, Ama, Mukara, Masarikan, Herum, Aberasyon, Ikanang, Huaw, Aba, Hikaak, Ersit, Taksit, Al-Nakting, Natak, Sikat, Huwa, Pamilyag sa gamit. Everything baptizo Eliat, magmimita niyong dumain po doon Kristong, at pilang dalawang Kristong, ang lipatan, paktinit, gulis, magkilabat, garabatis, parapantal, parasak, diyang katalinong perpal, mayang, darong, Felix, Abitong, Borong, Nesero, el nombre de Padre, Espíritu, Espíritu Santo, el nombre de Padre, Espíritu, Espíritu Santo, sálvame,
En nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancto, salvame. Amen. Tay. May langis po kayo, wala? Tay ito. Ano? Wala ka na langis. Tuloy ba ito? Lagyan natin, ha? Hindi ko dala yung aking lamisan. Ha? Ano yung langis? Sos, wala pagbabago ka rin. Kabin. Magkabukas mo para yung lahat ng sakit sa katawan mo. Inom ka no. Matanggal yung Ang dami mutya niyan. Kasi Sima. mo nasa 100. Ang mutya niya baka nasa 30. Sa dami ng gumalit niya. Lahat lang yan. Yung mga nagtabuhin ko na. Lahat mga hindi mo nakikita. Nandyan. Burak lang na buhay. Nakikita ka na. Nandyan. Ayan. Diba po? Burak lang ng aloe vera. Dito. Basta ito mga mutya nandyan. Aray. Kano ma? Maglalagay lang ang lamis. Ha? Langis yan. Hindi alak yan. Langis yan. Langis na nyug yan. Walang tubig. Hindi pa naglalagis kami tubig. Yan, wala. Puro yan. Hindi alak yan. Ang daming mutya niyan, no? Lahat ng mga mutya. Yung mga orasyon yan, yung papel, kinuha ko, plastic na eh. Okay na? Nasaan pa lang ano? Yung cellphone kayo pala. Lalagay lang. Ay, shout out! Pasensya na. Ngayon lang ako nakapag-upload. Kasi sa tagal. Kararating ko lang. Galing sa Cebu. Galing sa Bohol. Kaya hindi ako nakakapag-upload. Karimando, walang load. Naandun kami lagi sa pasyalan. So ngayon, medyo pahinga muna ako sa gala. Sa pag-alis. Focus mo tayo sa pag-upload ng ating GIFC Team Lagalag. Promise, sunod-sunod daw lang upload ko. Siguro mga every 2 days may upload ako. Yun lang. Shout out sa inyo ating mga viewers, sa ating mga subscribers. Nandito ang ating mga tropa kasi ang hindi pa nga nila alam na ako'y nandito na. So yun lang. Good luck at mapagpalang araw sa inyo lahat at mabuhay kayo. Yun lang at maraming salamat. Yun na po na. Ayan si Sargento Joey, oh. Ito ang gusto kong gumaling eh, sa kanyang diabetes. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. No, Sargento Joey Amos. Yan yung ano ni Mayor din, ha. Kain.